An dam cio hna maw? Ka video rak zoh tawntu nan dihlak nan kut kan tlaih hna. Nihin ni September ni 24 a si i tuni cu rian a van tlawm deuh caah khan inn ah ka van lawi i chun ah video ka van tuah ta. Video tuah timi hi a video tuah cu a har lo, thawngpang chim hi cu a har lo lo mu. Zei bantuk thawngpang dah ka chim lai ti thawngpang hawl le khawmhsuat kha a harmi si. Media pakhat lawng zoh kha a ngah lo i Kawl media Kawlram thawngpang kan chim lai kan ti zongah Kawlram thawngpang a ṭialmi media anmah tahchunhnak ah dothlennak lei a ṭanhmi media lawng zoh hmanh kha a za lo. I anmah ralkap lei a ṭanhmi media pawl zong kha zoh chih a hau. I khatiang khan thil kha a rak hau i Chinram Chinram thawngpang kan ṭial lai kan ti zongah khan media phun kip kha zoh hau. US lei thawngpang kan chim lai kan ti zongah media phun kip kha zoh hau. Media pakhat lawng zoh kha a ngah lo. Thawngpang zong kha kan hmuhmi thawngpang paoh kha chim awk ṭha lo i zei thawngpang hi dah ka chim ah a ṭha deuh lai timi kha thawngpang thim hmanh kha a buaithlak ngai. Khi tikah khin video tuah hi a har lo nain thawngpang kawl hawl le khawmhsuat a har ngai i caan zong a la duh ngaimi khi a si i ti kha tutan cu biahmaiṭhi ah ka van chim ta duhmi si. Tutan ah hin Kawlram Kawlram atu ralhrang an tuah dingmi thimnak he pehtlai in biapi bik in van chim khawh ka van chim ka duh i cu cu chungah cun atu Chinland cozah le Chinland Council chung i hruaitu upa 17 tu ralhrang cozah nih taza an cuaimi hna kong siseh, cun thimnak he ai pehtlaimi dangdang te hna zong siseh, cun US lei thawngpang kha kan theih tawk kha tutan ah hin chim khawh kan van zuam lai i a dongh tiang thawngpang chimmi na rak kan ngaihpiak ding ah khan kan van sawm. Pakhatnak ah cun US thawngpang lei van kal ta usih law atu hi hmanthlak ka van langhtermi te hi van zoh u law mah pa hi El Salvador in US ah hong lutmi si phungning loin phungning loin US ah a lutmi le khua a sami si. Atu hi vei nih khan ICE nih ICE kan ti lengmang mi cu kan theih kan theih bantuk khan Immigration and Customs Enforcement ti kha an si i ICE nih khan mah pa hi an tlaih. I zeiruang thla an tlaih kan ti si ahcun a nau nu te kha infant Mirang nih cun infant an ti lo maw hika a van ṭial infant ti si. Infant cu bawhte kan ti lai cu. I bawhte kha si i a nau nu bawhte si rihmi kha i phone tunnak hri in a hngawng kha a reh. A hngawng kha a dik a reh i a fawinak cun thah a timh. Thah a timh caah khan mah hihi ICE nih khan an hawl le mah pa hi tunai te ah khan an tlaih khawh. Si kanmah cio zong hi tuak usih law kan ram ah mu kan khua kan ram kan khua kan hmun kan hma ah midang pi hmun dangka dangpi um van ra in makhan sualnak le ṭhatlonak kha tuah hna seh law hohmanh nih khin kan rem lem hna la lo. Cucaah cun hi Trump le a cozah pawl khi rian an ṭuanmi khi zoh tikah khin an tuah ding hrimhrim rak si ti khi keimah nih ka ruah. Keimah hi US rammi ka si lo, US citizen ka si lo. Green card zong a ngeimi ka si lo. Asinain ṭha tein US nih phungning tein umnak kan pek ummi ka si. Ka chim duhmi cu US rammi ka si lo nain US cozah nih a thil tuahmi khi kei cu ka lungtling ka lungtling a ngai. Atu bantukin phungning law hong lut i an ram chungah heh sual an tuahmi le ṭhatlonak an tuahmi hi ngaingai kan ti si ahcun mah hlan vialte kha atu tluk an rak lornak kha cozah daithlan ruang ah khan a rak si. Atu bantukin Trump cozah bantukin hmasa cozah zong nih khan mu biatak tein rak thianhhlimhnak rak tlaihnak daithlang lo tein rak tuah hna sehlaw US ram hi atu tluk in crimes timi sualnak sualnak ṭhatlonak meithal kahnak hei ti bantuk te hna hi a um la lo. Atu hi cu a sang tuk cang. Meithal kahnak nifatin te meithal kahnak mithah lai nawnnak a um peng. Zei ruang dah kan ti si ahcun malhan cozah vialte nih khan atu bantukin phungning lo a lutmi hna le sualnak a tuahmi pawl kha a ṭha te an rak control hna lo kan ti le cu an rak control an rak an rak zuldawi hna lo dan an rak tat hna lo ruang ah khan a si ti kha hika zawn ah hin van langhter ka duhmi si. Cun nihin ṭhiamṭhiam ah khan thil a cangmi pakhat cu zeidah a si kan ti si ahcun Dallas, Texas ah Dallas, Texas ah khan meithal kahnak a um ṭhan. Cu meithal kahnak cu. ICE facility ti si i ICE pawl nih atu Dallas Texas i an tlaihmi hna an chiahnak an chiahnak inn kha si lai cu te. Mah inn kha an kah i mi pakhat nih a kah hna caah khan kha i an tlaihmi hna chungin minung pathum kha a then hna. Cu ahcun pahnih an thi i pakhat cu a dirhmun ṭha lo ngai sizung ah an chiah ti kha mi tu zing zinglei te ah khan zinglei ah khan thil a cangmi a si i Ahcun media dangdang nih an van ṭial ning zongah khan a kaptu pa hi kaptu pa hi Joshua Joshua Jones Joshua Jones timi a si i mah pa hi a chuahnak cu Texas ah a si nain a um deuhnak hi Oklahoma a si ti si. A nu le pa zong cu Texas ah a ummi an si i mah Joshua Jones hi Vai ah a unaupa nih a chim ning ah khan cun mah hlan ah hin mah hlan vialte ah hin ICE rianṭuannak pawl mu ICE duhlonak le dohnak bia zong a chim bal lomi ramkhel kong zongah di lei maw asiloah ar lei maw ṭanhmi huatmi hei ti bantuk zong zeihmanh a chim bal lomi a si i atu bantukin lakhruakpi in anmah ICE an inn kan ti le cu an tlaihmi hna an chiahnak inn a va kahmi le buaibainak a va tuahmi hi ka khuaruahhar ngai ti kha amah hi a upa nih khan cun a chim. Hi tuzing ah tuzing te ah khan Dallas Texas ah thil a cangmi si i a kaptu pa Joshua Jan zong hi i amah lam ah kha meithal ai kap i meithal hliamhma he a ruak an char. Le cun nihin te ah khan thil a cangmi si timi kha pahnihnak ah khan US lei thawngpang kongkau he pehtlai in van hrawmh ka duh hna. Mah cun a meithal kuan FBI nih a meithal kuan an chermi an hmuhmi ah hin anti anti ICE ti kha ai tel. ICE dohnak mu ICE ka duh lo ti, ti kha bia timi bia kha meithal kuan ai ṭial le asina upa nih khan a chim ning ah mah hlan ah a hmurka lei dang khan ICE duhlonak le dohnak bia kha voikhat hmanh a chim bal lo ti si fawn i a chim bal lo a chim bal lo nain a thinlung chungah cun ICE an rianṭuannak kha a rak duh lo a rak hua ngai tinak si lai cu ti a meithal kuan tiangah anti ICE timi a van a ṭial ning ah khan atu hi pan Joshua Zan a kahmi eye facility hi mah hlan zong ah khan kah bom puah ding hei ti bantuk bom kan puah hnawh hna ti bantuk in hrocernak zong kha an rak tong bal. Le tu Trump cozah chan chung ah hin ICE pawl kah le hnahnawhnak pek he Texas ah hin Texas chung ah hin voi thum a cannak a si i Texas cu ar pawl an ṭhawnnak a si nain khat cun ICE pawl hi harnak an tong pah lengmang ve ti kha media zoh tikah khan hmuh khawh a si. Cun hika zawn ah hin Fox News nih a van ṭial tharmi te ah khan a chung cu ka va rel ti lo i hika an van ta an van ṭialmi vial lawng ka van rel i hika an van ṭialmi cu ni zahnih le ni 50 ni 50 chungah hin buaktlak in nuai khat nuai khat reng lo nuai khat le sing ruk Fawinak cun ting 16 kan ti lai cu te. Zuat ram chungah phungning lo in a ummi pawl hi ni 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 za ni zahnih le ni 50 chung a fawinak cun thlariat chungah kan ti lai cu. Thlariat chungah hin zuat ram chungah phungning lo in a ummi ram tampi chung phungning lo ummi pawl hi nuai khat nuai khat le sing ruk hrawng hi anmah tein zuat an chuahtak ti si. Zuat an chuahtak cun ṭuanvo ngeitu khi cozah lei nih ICE nih maw asiloah vai PTUNG kan timi Homeland Security lei nih khan maw an vai an tlaihmi hna le an kuatmi hna hi tingli tingli reng lo tingli hrawng a tingli a si ti si i a tam ngai. Hika van fonh si ah khan cun anmah tein a tlungmi he DH, DSS nih an van tlaih i an kuatmi hna he cun a dihlak in vei hrawng sala cu tingkul te nuai hnih nuai hnih salai cu mah kha Trump i president a si hnu thlaruk chungah kha khan phung ning lo a lutmi vialte mah vialte kha an ram ah an kuatmi hna le anmah tein a tlungmi an si. Anmah tein a tlungmi hna zong cu kan tlun lo si ahcun an kan tlaih lai, khika ah thong a kan thlak lai, a kan kuat lai ti kha an theih caah sila cu amah tein ka him lo tiah ai timi pawl kha tam te amah tein a tlungmi kha an tam ngai. Le mi hi biatak tein hi thlariat chungah nuai hnih nuai hnih hrawng an van thianhhlimh khawh a si ah khan cun kum li chungah cun za za thianh cu um khawh lo hmanh ah za ah 80 hrawng cu phung ning lo a lutmi le zuatram chungah sualnak tuahmi pawl he an thiang men lai ti kha zumh a si. Cu tluk cun immigration phung ning lo illegal immigration pawl he Trump cozah nih hin biapi bak in a van chiahmi a sinak kha hika zawn ah hin a van langmi si. Le mah te kha USA le thawngpang kong he pehtlai cun a tawinak tein kan van i hrawm khawhmi si law. Nizan tihni i Charlie ruak vuinak ah Trump nih a chimmi chungah pakhat te cu ka lung a van chuak ngaimi cu Charlie Kirk he kan i lawh lonak pakhat a um te. A zeidang ahcun a pom ning, a hmuh ning, a ruah ning kan i khat viar i kan i lawh lonak pakhat te a ummi cu ti. Charlie Kirk nih cun a huatu pawl kha a hua hna lo. A huatu pawl kha a hua hna lo i anmah he bia ruah, ruahnak i hrawmh kha anih cu a duh zungzalmi ka si. A fawinak cun amah a huatu kha anih cu a dawt hna i asinain kei cu si lo, kei cu ka si lo ti. A ka huami cu ka huat bak hna, a ka dohmi cu ka huat bak hna. Trump cu dengteo dengteo bak an bia chimmi si ko. Vawleipi theih in ti ko. A ka huami cu kei cu ka huat bak hna, a ka dohmi cu ka doh bak hna. Cucu Charlie he kan i dannak si ti. Mah kha kha karlak te ah bia lam phan karlak te ka van tan ta duh. Cun nizan ah khan UN i meeting ah UN meeting bia a chim hnu ah Ukraine President Zelensky he an i tonnak ah Trump nih a chimmi kha mu EU bawmhnak in Russia nih a lak cangmi hmunhma vialte hi na lak khawh ṭhan. A fawi cu Russia hi na tei ṭhan, na tei khawh ṭhan, na tei khawh timi bia a chimmi kha nihin ah khan Russia lei nih khan Russia ramleng vuanci pa nih khan mu lehnak a van tuah i Trump nih Zelensky lei hoih in Ukraine lei hoih in kha bantukin bia a chimmi kha a fawinak kan chim si ahcun a umnak ai thawnmi kha Ukraine lei ah a umnak ai thawnmi kha a pelh ngaimi si ti. A chim bantuk khan zeihmanh a si lai lo. Kan duhmi cu pehtlai in pehzulh in kan tuah ko lai ti kha Russia ramleng lei vuanci pa nih khan Trump nih zan bia chimmi kha lehnak a van tuah i tu Trump nih zeitindah a leh ṭhan te lai ti kha a van theih si lo. Le cucaah cun Russia le Ukraine ral he a buaithlak ngaingai i US nih biatak tein van lehrulh ding ah hin zei kan ti lai mah nakin ralpi pathumnak zong a tho sual lai ti kha phan ummi cu a si fawn. Tikah US nih hin Ukraine pei ka ṭanh ko cu tiah tongte bawmh in bawmh awk kha a ṭha fawn lo. A ngai in kan ti cun Trump nih a duh ning ahcun tu Europe ram nih khin biatak tein Ukraine bawm hna seh, atu nak tam deuh um bawm hna seh, Russia i zinan le vei pawl an cawkmi pawl kha ngol hna seh ti khi a duh Trump a duh ning khan EU pawl nih khan le za za an tuah khawh ve lo tikah khan a karlak ah ai tenh ka ti la cu a karlak ah ai tenh i ingpuang ngaimi dirhmun bantuk khin a um. Mah cucu Russia lei nih an van lehmi te kha van hrawmh hna ka duh fawnmi si. Okay, tu cu Chinram kong ah kan van kal lai i kan kan ram lei ah kan van kal lai i thimnak ralhrang nih thimnak kan tuah lai timi ni le thla a van i nai cuahmah bantukin hmun kip ah rak dohnak kahdohnak zong kha a fak chin lengmang. PDF le tlangcung hriamtlai phu cheukhat hna nih hmun tampi ah teinak an hmuh bantukin hmun cheukhat ahcun ralhrang lei zong nih an van nawr deuhmi tapeih cin tapeih cin khua hiti bantuk le kanmah Sagaing CNF CNA an lakmi Cianta sakhan hiti bantuk pawl kha mu tapeih cin zong tapeih cin peng zong ah hin khua pakhat kha PDF nan lak cangmi kha ralhrang an lak ṭhan ti bantuk kha Myanmar Now in a van ṭialmi hna zong kha um. E kha bantukin mipi ralkap nih hmun tampi ah teinak an hmuh lengmang bantukin khatlei ralhrang nih ralhrang thazaang a ṭhawnnak le an van ṭhawn deuh an van cah deuhnak zong te kha a rak um pah ve. Le zei si hmanh ah thil cu rian ṭuan ve cio meithal ai tlaih ve cio mi nih cun e kha te khan thil kha a si phung si ko. Asinain atu hi thil ṭha ngai pakhat a simi cu mipi lei ralkap kha PDF pawl tlangcung hriamtlai phu pawl biatak tein zeitindah kan ṭuanṭi lai, zeitindah ral kan dohṭi lai timi zeitindah kan funtom lai timi kha atu biatak tein an van kalpi i an van ceih cuahmah lio ka si. Mah ca cun a rauh hlan ah hin thawngpang hi atu nakin thawngpang ṭha deuh cu kan theih ko lai ti kha ruahchannak ka ngei. Le anmah Union Election Commission amah ralhrang tang i Union Election Commission nih an van thanhmi te kha an van thanhmi ahcun KNU KNU in hruaitu 13 mu KNU in hruaitu 13 le Chinland Chinland Council Chinland Government chungin hruaitu 17 siseh cun AA AA le AA kha cu an hruaitu amah mah ti kha lo amah AA kha si ko kha bantuk khan PDF pawl PDF pawl zong kha pumpak an si lo mah PDF bak kha si i mah pawl kha thimnak thimnak kan tuah dingmi tlamtling lo dingin hrawh hrawh dingin bia an chim hnorsuannak bia an chim ti bantuk ruangah khan taza an cuai hna ti si i KNU le ka dangdang kong kha cu ka van chim lem la lo kanmah Chin he ai pehtlaimi kha ka van chim lai i mah hihi October sorry August ni August ni 30 le nikhat ah khan Chinland cozah lei nih Chinland cozah hruaitu lei nih khan khat khan thimnak kong he pehtlai in bia ṭhalo hnorsuannak bia dohnak bia an chim ti ti caah khan tu Hakha i biaceih zung ah khan Hakha palik zung ah khan tu ralhrang nih khan taza an cuaimi hna kha si. Taza an cuaimi hna si i hi taza an cuaimi chung hna an cuaimi hna ah hin hruaitu 17 an si i cu hna cu Pu Zing Cung, Pu Pa Thang, Dr. Sui Khar, Pu Thawng Za Lian, Pu Robin, Pu Sing Aung, cun Pu Cross Thang, Dr. Saron Par, Pi Ni Sui Lian, Pu Mang Uk Khai, Pu Thang Kam Lian, Pu Mawng U, Pu Harmon Lian, le Pu Manaki, cun Pu Joseph Lalram Lawma, Pu Za Thawng, Dr. Tial Hnin, mah hna 17 kha taza an van cuaimi hna cu si i hi taza an cuaimi hna nih khan zei pipa cu a chiatnak lei khan thil a chuahpi ding khi cu zum cu ka hei zum lem lo asinain thawngpang a hung kaimi te amah union election nih an van thanhmi te kha matin thil sining si timi te kha mipi sinah khan kan van hrawmh mi hna kha si. Cun tutan hi kan theih bantuk December thla ah thimnak cu tuah cang ding si kaw hi thimnak ah hin khuaruahhar ngai rak si. Mipi dihlak nih kha tluk in ram pumpi dihlak nih kan doh ko rua kan rak ti lio ah khin anmah lei a rak ṭangmi zong khi an rak tam ngai ve hoi. A mak ngai minung hi ralkap lawng te cu an si dih an si thlu ve lo cu mu mah mipi chung zong kha an rak tampi ve i hei tuak u law hi tluk in nifatin te vai ah mipi thate khualram te hna a khangmi mipi harnak a pemi ralkap kha hi chungah hin thimnak ah kai cuh lai a timi hi party 57 bak um ve hoi cu. Cu 57 chung ahcun party paruk hi ramkomh huap, ram pumpi huap in cuh ai tim mi an si. 51 hi ramṭhan le ramkulh huap in ai cuh dingmi an si. Hi tual kanmah Chinram chung zong cun party pahnih mu New Chinland Congress Party atu Pu Su Htet Pu Su Htet kha chairman a si i vice chairman Pu No Than Kap. Hei tuak u law Chinram chung zong in party pahnih New Chinland Congress Party le pakhat kha zei si Zomi National Party ZNP mu pahnih an um. Hi chungah hin cuhnak cuh dingah palai kan ti la cuh dingah min ai pemi palai dihlak hi 4963 an si. Hluttaw kuzile cu ai timmi pawl mu an tlawm te lo. Ralkap hi zapi nih kan rak doh ko rua kan ti a rak doh lomi zong an rak tam ngai ve hoi. Si khuaruahhar ngai si kan ram hi. Cu chungah cun USDP kan ti lengmang mi Chiang Khanji chungin 1018 an i cuh lai. 1018 an i cuh lai. Pi Thawng Suh Hluttaw, Pi Tuh Hluttaw, tim Pi Ne Hluttaw mu a phunphun a um i cun PR sinit cun FPTP sinit hiti bantuk thim ning cang zong kha phun hnih a um i kanmah Chin party chungin anmah nih cun phung ning te an then rih lo. New Chinland Congress Party chung hin keimah ka theih tawk ahcun minung kan hlei ah khan 15 tiang kha ka rak thei, 15 na tel lai ka rak ti i amah hnu ah khan thawngpang ka van hlathlai ṭhan tikah hin kanmah Chinmi chung thimnak ah cu ai timi hi minung 28 an si. 28 he amyota hluttaw, pitu hluttaw um, pine hluttaw um cu mu kha kha a ummi kha an si. 28 kha cu an i tim. Cu chungah cun Zomi National Party khan a tel rih lo. Zomi National Party hi mah Chin ramkulh chung lawngah cu ai timmi an si i Chin ramkulh kan ti tikah Mindat, Matupi, Kanpalet le Mindat, Matupi, Kanpalet le Palawa kha thimnak kha tuah khawh ding kha a si lo i Thantlang peng, Hakha peng, Falam peng, Tidim peng, Tonzang peng lei kha tuah dingmi kha a si. Mah ahcun Zomi National Party zong cu ai cuh ding an si. Anih lei anih chung hin palai zeizat thla cu na tim timi kha ka thei kho lo. Cun NCC NCC atu New Chinland Congress Party zong khan 28 timi khan mah nih phung ning te an thenhmi si lo i hlathlainak ah ka theihmi kha a si. Anmah nih an chim ning ahcun October nili October nili khi an hnu bik min cazin i pek ni kha a si i October nili hnulei ah khin ai cuh dingmi hna a zat le min kha kan thanh te lai ti kha tu New Chinland Congress Party i chairman simi Pu Su Chat nih khan a chim. Le mah cucu dirhmun a si i Chinram Chin miphun chung zong hin ai cuh dingmi khi an rak tam ngai ve hoi le khuaruahhar ngai si. Le zei zei si hmanh ah hi hnu thimnak an van tuah hi tukum cu a va dih lai tlawmpal a va dih lai i hmaikum tu ah khan cun kan ram dothlennak silo ramkhel thlihran hi zeimawzat cu ai dang lai ti kha kei cu fiang tein ka zumh. Thimnak hi an tuah khawh lo tahchunhnak ah ralhrang thimnak hi an tuah khawh lo a si ahcun hmaikum hrawng ahcun mipi nih teinak kan hmuh lai. Thimnak an tuah khawh tu a si i cozah an ser khawh si ahcun dothlennak kha duhsah tein a tha a der lai i a vaivuan thai lai. Mah cu keimah ka hmuh ning te bak si. Cucaah cun thimnak an tuah khawh le tuah khawh lo le cozah an ser le ser khawh lo timi kha a biapi ngaingai mi si. Khakha kan doh khawh, kan don khawh, kan kham khawh ṭung lo si ah khan cun kan dothlennak hi duhsah te khin kei cu a vaivuan te lai ti kha keimah ka zumh ning a si. Okay, mah vial cu tutan nih kan van i hrawmh khawhmi cu siseh law Pathian a damnak kan pek si ah khan cun video dang ah thawngpang thar he kan tong ṭhan hna lai. Nan dihlak cungah ka lawm.